¿Qué tal? En esta pequeña reflexión quiero solo ilustrarte o que te pongas a visualizar el momento de la tormenta cuando Cristo estaba en la barca y los discípulos estaban asustados mientras el Señor dormía, ¿verdad? ¿Te acuerdas de esa lectura? La tormenta estaba fuerte, que entraba el agua en la barca y los discípulos, asustados, se le acercan al Señor Jesús y le dicen: Señor, ¿no te das cuenta que perecemos? Y el Señor estaba tranquilo en esta tormenta tan fuerte. Y nos preguntamos, ¿cómo una persona puede dormir en una pequeña barca donde entre el agua en la barca y puede estar tranquilo durmiendo como si nada estuviera sucediendo? ¿Te has puesto a pensar en estas cosas? Permíteme decirte que muchas veces vienen tormentas a nuestras vidas y que el Señor no nos las anticipa. Son tormentas que vienen inesperadamente, ¿verdad? Y cuando todo está bien, de repente viene una tormenta y comenzamos a actuar como los discípulos, atormentados. Y la tormenta nos atormenta a nosotros. Pero esto nos da una tremenda lección. Cómo el maestro estaba tranquilo en esa tormenta. ¿Qué nos enseña esto? Nos enseña que a pesar de la tormenta, debemos mantener la calma. Y volviendo a la historia, el Señor se levanta y les dice: hombre de poca fe, hombre de poca fe. ¿Cuál es la enseñanza de esto? Que en medio de la tormenta debemos aprender primero a tener calma y luego, en segunda fase, tener fe. Y es que aunque llegan tormentas inesperadas a nuestras vidas, debemos de tener una fe fuerte para poder soportar las tormentas. Y es que no podemos controlar los vientos, pero sí podemos dominar las velas para cambiar de dirección. Soplarán vientos de todas partes, del norte, del sur, atacándote, tratando de atormentarte, de golpearte fuerte, porque la vida te dará duros golpes. Pero en ese barco de velas, cierra los ojos e imagina esto. Eres tú que tienes la dirección de girar las velas hacia el destino que quieres. Los vientos no lo puedes controlar, pero sí las velas. Y las velas que te hacen salir utilizando los mismos vientos para salir de la tempestad es tu fe.
El Señor siempre está dispuesto a ayudarnos a salir de cada tormenta que viene a nuestras vidas. Yo siempre le digo a Dios en mis oraciones: Dios, yo creo en ti, pero sé también que tú crees en mí. Ayúdame a mantenerme firme y dame fortaleza para no caer y que mis frutos hablen por mí. Soy débil, soy limitado, pero tú dices que tú te perfeccionas en nuestras debilidades. Y es que cuando creemos que lo podemos todo, vienen las tormentas inesperadas y nos golpean fuerte. Y en ese punto es cuando decimos: Dios se ha alejado de mí, me ha dejado solo con este problema. El asunto es que Dios no te anticipa las soluciones de tus problemas. Las pruebas vienen y nos hacen pasar por procesos duros y difíciles. Pero déjame recordarte que Dios nunca te deja. Tienes que aprender a usar la fe y no enfocarte en el proceso duro que pasas, sino en la solución y en la victoria que ese proceso te está encaminando. Recuerda esto: hay una gran enseñanza de que en cada tormenta Dios quiere que tú muestres tu fe. Hay otros ejemplos, como cuando José tuvo el sueño. El Señor le dio un sueño maravilloso de que iba a liderar, que iba a comandar, a ser el jefe de sus hermanos. Y el chico inexperto le cuenta eso a sus hermanos. Le mostró el sueño lindo de que iba a ser un rey, pero no le mostró el proceso de que sus hermanos lo iban a vender, de que lo iban a tirar en un pozo. ¿Quién sabe qué había en el pozo? Tarántulas, serpientes, estiércol, lodo. ¿Quién sabe? Tampoco le mostró de que iba a ser difamado. No le mostró tampoco que iba a ser encarcelado. Todos estos procesos son lo que uno debe aprender a superar confiando en el Señor para poder llegar a lo que Dios tiene para ti. Pero es necesario que seamos probados, pero que nada de estas cosas nos separe del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. Ni hambre, ni pestilencia, ni angustia, ni lo alto, ni lo profundo, dice el apóstol Pablo. Pero a pesar de todo, debemos mantener la calma. Otro ejemplo es Daniel, cuando fue lanzado al pozo de los leones. ¿Cómo una persona puede dormir tranquilo, rodeado de leones? Dice la palabra que el Señor le cerró la boca a los leones y él estaba tranquilo, porque tenía la fe y la confianza de que Dios estaba con él. Y esto sí que es una prueba difícil. Dormir en medio de leones hambrientos y tú dormir tranquilo.
Esto es una prueba un poco más difícil que estar en una tormenta. Entonces, cualquier tormenta, cualquier dificultad, sea en tu vida espiritual, en tu casa, con tu familia, con tus hijos, en el trabajo, económicamente, emocionalmente. Permíteme decirte que aunque lloremos, aunque suframos, y aunque muchas veces creemos que Dios se ha alejado porque no escucha nuestras oraciones, eso es lo que creemos. Pero el lenguaje de Dios también es el silencio, esperando que tú fortalezcas tu fe y que tengas paz en medio de tus dificultades. Dios no te va a anticipar las soluciones de tu proceso, pero tu proceso te van a ayudar a madurar, a acercarte más al Señor, a fortalecer tu fe para que tenga tu victoria. El punto de esta reflexión es que aprendamos a tener calma y fe, porque Dios conoce todas las cosas y sus planes son mucho mejores que los nuestros. Dios te bendiga. Comparte este mensaje con otras personas que puedan también servirle a aumentar su fe y a mantener la calma en medio de la tormenta. Tu hermano Aroni Rodríguez. Vidas con propósitos.